mui ecche hoyekkan amar Chakma dibano torobottun mui ekkana hoyekkan hoda hobatte jangor je ami hinguri agi, hi dhorone agi, se hodani hoyekkan share guribatte mui ama Chakma NGO torobottun iye hobatte jangor. Jokke nahi 2021-ot ei boundary bo di gelak, sekke ami hudu jebong, hudu tebong, ajibong na hanibong oye, sekke ami hono NGO iyottun ami jikuno hoda di ok, iye di ok, hono help no pei. Onyo jadigun ekkena jikuno ekkan dispute ole mane bohut durot durottun ine tarare sahajjo goron, sara don di, jikuno hoda hon di. Te amare ene ei singuri hono jone sahajjo mane sombol no goron, emon ki ejo song nei. Hinguri agi, sekke nahi boundary bo dena poredi hoi din adammine tembang sola guri de ama nange Bhogoban ainani. Eni babi babi thaotte ekdine da somorani lungi thik sigurinei thaotte thaotte ei agi. Te ikkunu boundary bo dena sade sade ek bojoro poredi aro pottan suru gollak. Suguri gaj nosto guri dilak, iye gollak, hoto appeal golong, hono jon amare sahara nei. Te CRDO torobottun ho, jikuno iyettun ho, kom se kom manobta ijebe. Te ami jaga jobin not ama Changma uno jattur, judi jaga jobin no thai, hudu thebong, hudu jebong? Te ami ikkunu babitte je jaganit ikku ama Changmaun agon, teleyo mane permanently jaga hoyekkan jagat nei. Ini judi amare sahajjo sombol gottak, jikuno hoda di iye di, e jagani judi rage pattong, te ami onek manuj aro bajilong. Senotte ama Suhas sare guruk ekkan hoda, je ekkan jat bei. Amar jatto olode je song nei ekkan hon. Te song nei jokke song ona usit, song ole hi ami ei jagat tigi paribong. Te moddedi je relocation-o hoda utte, ikkunu je NGO bottun ham gotto sat, public-e bicche no jadon ar je vaccine-otte, specially first jidu jebar oi sidu tara kom se kom meeting potro guri guroi jana usit. Te ikkunu tara mon morjiye tara iye gurinei jan. Hono gamuroi jikuno iye buro manye ba buro manuj agon, ex-GB agon, siune hobor no pan. Esenotte mui iyen hudung sang, ei bagan area ami ikku hudu jebong? Anye bagan hudu muribongoi ami? Senotte amar ikkunu je boundary-an, ecche issue bo, boundary issue bo, ecche Enmorasora, Modokkonala, indi Dharmapur, hinguri thigi age. Enne gurinei judi ham guriye manuj no than, ami do Changmagun no bajibong. Tar tare te de no pare, tare te de no pare. Je manuccho dole ham guribo, sibere ami ninda guribong. Te mui harore ninda no gorongor. Te mui mor olode onurot tomare bekkunore je hamani goror dole gorana. Te ei jagana judi, ei boundary bo judi, iye ejo song judi hati ba no jedo, ami thigi no parlong. Senotte ami bohut dhonnobad